belai belai khe wanama singsa wanamani tui suduno se lailiya norok বিশ্বাস khlaigala tui porjonto se lailiya ni totra tui omsukke wana kha yafatolani ha komai thangma haima tongkha tamni bagui Mia Bisramganj DM office o जों kaisa deputation rwlayo do Chikonsara ADC village o je rubber bagan no BSF camp khlainani no tui nai जों protest khlailai tonglayo jate जों chini ADC no mothangui nargui mannani bagui Inke baksa baksa borok omono chikon sametar ni wansugo omo chikon sametar ya do e BSF camp kisa khlaina naimeno omono tuise khlailai bile jara saime aro hingke omti haikino sanai Pia ba wansugui nadi 200 kani haimoto ajaga bo borok hananai 80% borokni samung complete ajaga wo BSF camp khlaikya hingke gana gini dogan pat asoknai kubuni jagani borok phainai nini ADC sobaine nogor panchayat dajaknai hingke nini development da angkha na nini hamya da angkha nini hamkrai da angkha nini hamya da angkha obo nung wansugui naisidi hingke baksa baksa borok hono ang to mia sapungno sunglass thubo ang satungo nongkho hingke gari kakengke ani tai glass kakhlaya tamni bagui himale ani mokolni protection ni bagui khulogui maya sunglass thubui tongto tui ponjose haduluni bagui ani mokol bisingo hachingsa hapma hayingnya kerek kerek ngo abagui ang sunglass ma thubo hingke baksa baksa borok no sunglass thubui dano dopa hamkrai khlainai hinai ani mokolni protection ni bagui se ang sunglass thubo ang sunglass thubma baile ani dopa hamkrai ni samungo kuno din badangya ani je khlaidai tongmani ang khlai tongo abo jotono sibu jara gana gini ni borok ano sininai rok jotono saimano ang busuk jora tui dopano hamjagui samung khlai tong hingke tabuk je जों o deputation rwlaimani omono baksa baksa borok chikon sametar ni wansugo omo chikon sametar ya do omoni theke start nai nini ADC bainani hingke baksa baksa borok sungo politics khlai da nang dopa hamkrai khlai manai hinai tabuk ni dino politically samung khlaikya hingke je nang officially babe kok saimanai nini khorang tisaui manai nang kolom bai lorai khlai manai abagui kolom bai lorai khlainani bagui politics no choose ma khlaio amo bo जों national party no choose khlaya chini regional party nani nangnai chini regional party khlaikya hingke je जों chini khorang no tisai mano chini ideology sanamui mano जों abagui जों regional party ni yak marom kha chini dopa hamkrai khlainani bagui chini khorang chini manthai soktai rong no tisanani bagui hingko amo kaisa ko clear nani nango baksa baksa borok tabugo party se khlailayo hinai tongkho party khlailayo hinai nung nongkhoriya ta tongdi o jaga o chini ha sekjak mani no tuise जों khorang tisaui tongo chini ADC no sobainani je chaitogui tongmani omono tuise जों samung khlai tongo gobang ma jaga o tabo Kanchanpur hai area no bo borok nanani nai tongo o Bisramganj area o nadi tabu je DM office mani SP office mani district court mani omorok joto bebangno ADC area 2012 bo borok obo wine ADC bai salaine o jaga o sanam mani phiaba teruk teruk borok nogor panchayat to danan chaitogui tongo office adalot achorudi thik no phiaba ha to ADC ni no ma tongnai naikol phang to ADC ni no ma tongnai ADC ni under no omo ma tongnai hingke se chini borok ni hamkrai yengnai jesuk pano bangkundri nobar kotor phaima haike phaitung जों abono kasoi manaroknai जों yak bai yak rom laine budul khe kaisa jagao जों grak khe azugui ma tongnai loria wine bangkundri phaifano जों lorri maya ja chini ADC no sobai manya ja hingke se chini next generation ni bagui जों chini hano khasobui kalangai manai sekjakmang ha sekjakmang tin Tripura ha busuk khosoroi thangka agi Bangladesh ni prai ordek area hai gobang ma thayo chini Tripura hani raja rokni shason tongmani tabuk abo gomawine borokni thani sogui paikha Bangladesh sogui paikha hingke Bangladesh ni kaisa creator bini kaisa video nukmani bo tamo hinai sa o jagao West Bengal Paschim Bongo amar Assam amar Tripura amar hinai sao
that means borok pura north east no monogui painani Tripura hano to pura Bangladesh sanami painan da target omo hilia inko omo hairong no jong ma kasunai tabu bo jong party no torjogoi alka party robai rangki sarajagoi bubakarani hamya sadi inka hamya salai nei Tripura mothana hamya sadi inka hamya salai nei chini jat dofani against to samung khlai tongmani o jinis rong no jong ma kasunai Tripura motha khlaio honoi baksa monuyo baksa monuyo nasila jago dopa hamkrani bagoi samung khlai tongo jaya ningya khe suti sia tutoi o jinis no ma bujinai oro jong kebo rang mananya rang chawine Tripura motha khlai tongya party hini khlai tongya jong party khlanya nangmani hingke jati hamkrani bagoi dopa hamkrani bagoi khorang tisanani bagoi kaisa political party nango abagoi se jong party ma khlaio kolom bai fight khlainani bagoi officially fight khlainani hingke nang kaisa political party ma romnai bele hingke nang saboni thurute khorang tisanai bani ni mantha soktai dabi dawa nini rights rong toinai nang bahai ke kok sanai ba abagoi kaisa political party ma khlaimase omo jong kon party na hamjagoi khlaimani ya party ya jong saitongo bubagara tobusu bujiya jong dofa sa khayo dofa jati sakang jati ulo party hinai abagoi jong jati hamkarai dofa hamkarai ha hamkarani samung no se khlai ma tongo khorang tisana bagoi se abo party hinai ma romo tabuk je affected area ni borok rok Bisramganj ni jotono nok burum nongkhorla jesa nobar koto tui kotor watui kotor jesa pano phaitong thong kasu janar gei manja nok burum masa ka nongkhorla khoroksa nongkhorla lama pungui ja thangya je jago jong asugo ajaga pungui ja thangya tabuk noko asugui tongjangnai joraliya jotono nongkhorni khorang tisadi chini hano jong mothangai manargnai jong o jaga party hinai torjagoi rang rojagoi bubagrani haina sadi ob jagani nongkhori phaibidi hingke omo hayingna ni joraya tabu jong bo khusong norno ma khojawo ikong sauka nanya bui baksa monanya monidi to phano jelo thanan nangkhe jelo phan thanan rajima tonglanyai jel pura subungui ma reilanyai bubagra tamsa nor bubagra ni nugun tongbanya ha bo sakyong busuk tam khlachenai jong logi rekha hingke se bobo phanmanani gabagoi jotono bubagra no logi renani bagoi se bubagra hai leader o pura sana thangka hingke India o sokeri bo international figure se mono tangi siniyang ba bono da challenge khlainai bo baja compete khlai tongbai ha abagoi bubagra no se jong logi mar lanyai bubagra no logi rekha hingke se chini dofa hamkrai ha hamkrai ni samungo jong koplayingnai tei jong yak lai ne kasine kasi yak rom lai ne budul khe jong thupcha ke motha khawi ma tongnai motha mane tamba jong thupcha ke motha khawi ma tongnai jesu bangkundri phaibo nobar kotor phaibo jong no mecheni maya jat jong no sakagui maya jat omo haiki ma tongnai chini ha dofano mothangai naragnan bagoi o chikon sarai disi village tabuk 200 kani haimoto jagao BSF camp khlaikia hingke nini ba hamkrai jangnai hamya jangnai omo nong kaham ke no wansugui na dita nin ta mangnai edisi no sabai sukuru bikhib ka hingke nini yafa tolani haso tonglak nong bojaga party khlainai bojaga nong neta mantri minister sanai sakang hano mothangai naragna ni samungo se jotono ahugui phaibidi tomani oro party hinai torjogoi o kaisa bumiya nongman bike rally khlainani hinai biang thangai tongbayo kisa rang puisa ma bai nijini dofano pogui thanai haida ani jat dofani against the kok saka hingke mantri minister phano lathiri phaina nangano nini bwskango koটি rang khiklai re phano nonga bostano lathiri phaina nangano koটি rang nangya ang ani ha dofano mothangnani dofa hamkrani samungo se ang samung khlaina nangnai hinai agugui phaina nangano hingke se chin Tripura thangnai jotono agugui phaibadi joton thumjaka tongbaidi hambai jotono no